عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في تصحيح ديال الامتحان الوطني الموحد البكالوريا الدورة الاستدراكية 2018. اللغة الانجليزية، جميع مسالك الشعب العلمية والتقنية والأصيلة. غادي نبداو أول خطوة بالقراءة والشرح ديال التكست اللي عندنا، واللي بغيتو أنه يبقى كمرجع للتلاميذ ديال الأولى بكالوريا اللي غادي يكونوا تلاميذ تانية بكالوريا العام الجاي إن شاء الله، ولا ممكن يكون هاد الامتحان واحد من المراجع ديالهم في الاستعداد للامتحانات سواء ديال المراقبة المستمرة أو الامتحان الوطني. So let's start with the first paragraph. Paragraph 1. In 2002, the International Federation of Library Associations and Institutions في 2002 الفيدرالية الدولية لمؤسسات وجمعيات المكتبات which is IFLA established a new section، بمعنى قامت بتأسيس واحد القسم جديد called Mobile Libraries الذي يدعى بالمكاتب الجوالة with the aim of providing access to information. aim هو الهدف. Alors الهدف هو providing access to information، بمعنى أنهم يمكنوا الناس من المعلومات for all residents لجميع السكان والمقيمين particularly in remote and rural areas، خاصة particularly in remote which means very far بعيدة and rural قروية areas which means regions or places. Alors خاصة بالنسبة للناس اللي مقيمين في أماكن أو جهات بعيدة وقروية in different parts of the world في أماكن مختلفة من العالم. Paragraph 2. In Thailand, a new mobile library called the Floating Library was launched. Alors مثلا في تايلاند واحد المكتبة جوالة جديدة new called the Floating Library، الاسم ديالها هو Floating Library بمعنى المكتبة أو الخزانة العائمة، was launched بمعنى تم الانطلاقة ديالها. There are currently 2 book boats in use. alors ملي تنقولوا عائمة بمعنى كنهضروا على شي حاجة اللي كتطفو فوق الماء، وهنا الوسيلة اللي استعملت هما the boats، قوارب الباخرة صغيرة أو القارب. There are currently 2 book boats in use. إذن in the present في الوقت الحاضر كاينين جوج ديال البواخر صغيرة اللي هي قيد الاستعمال in use which offer a collection of over 2000 books and educational facilities to riverside communities. alors هاد القوارب اللي هي مليئة بالكتب offer which means give a collection of over 2000 books، واحد المجموعة اللي تتكون من 2000 كتاب and educational facilities، وكذلك تسهيلات مدرسية أو تعليمية to riverside communities لمن التجمعات السكانية communities بمعنى تجمعات سكانية اللي كتكون في الجانب ديال النهر. عندنا الكلمة ديال riverside تتكون من river اللي هي النهر والside اللي هو الجانب. alors هاد الفلوتين لايبراري الهدف ديالها هو تعطي لانفورماسيون ولا تمكن الناس من لانفورماسيون، الناس بالخصوص اللي كاينين جانب ديال النهر، التجمعات السكانية اللي كاينة في جوانب النهر. Another way of implementing access to information in specific area is the elephant libraries. alors كاينة تجربة تانية أخرى في تايلاند اللي هي كتسمى the elephant libraries اللي هي الفيلة المكتبة أو المكتبات الفيلة، ممكن ترجموا على هذا النحو مكتبات الفيلة اللي الهدف ديالها to give access to information in specific areas، أنها توفر المعلومة في أماكن معينة أو في جهات معينة where elephants are used to carry educational materials. alors في التجربة les éléphants اللي هما الفيلة تيكونوا المهمة ديالهم هو to carry بمعنى أنه يحمل المواد ولا الأدوات ديال الأدوات المدرسية
to 46 remote villages in Thailand. تقريبا 46 قرية نائية بمعنى بعيدة remote in Thailand. Materials carried by elephants include books. إذا هذه الأدوات المدرسية تتضمن books اللي هما الكتب، satellite dishes اللواقط الهوائية، generators اللي هما المولدات الكهرباء، computers الحواسب، فيديو واضحة and CD players and writing boards اللي هما سبورات. This project was awarded the UNESCO Literacy Prize for 2002. Alors, هذا البروجي اللي هو هذا المشروع was awarded the UNESCO Literacy Prize for 2002 بمعنى حصل على البرايز الجائزة ديال اليونسكو في 2002. Paragraph 3. In Norway, a boat called Epos was built specifically to serve as a mobile library. Alors في النرويج واحد القارب أو الباخرة صغيرة اللي الاسم ديالها Epos was built specifically to serve as a mobile library بمعنى تم البناء ديالها specifically بمعنى خصيصا باش تكون واحد مكتبة جوالة to reach rural areas بمعنى باش توصل للمناطق القروية. The book boat carries approximately 6,000 books. إذن هذا القارب ديال الكتب carries بمعنى يحمل approximately بمعنى تقريبا 6,000 كتاب and visits 250 small communities twice a year. إذن تقوم بزيارة 250 تجمع سكاني صغير small communities twice a year بمعنى 2 المرات في العام. The book boat sails from September to April. إذن هذا القارب ديال الكتب sails بمعنى يبحر from September to April من سبتمبر إلى أبريل. And each trip consists of 64 days in 3 regions. Alors كل رحلة trip اللي هي رحلة consists of 64 days بمعنى كتكون من 64 يوم in 3 regions في 3 ديال الجهات. Every day it stops at 1 to 4 places for about 1 to 2 hours. Alors كل يوم هذا القارب يتوقف stops at 1 to 4 places من 1 حتى ل4 ديال الأماكن لمدة for about 1 to 2 hours لمدة ساعة إلى ساعتين. Even in a rich country like Norway. إذن even تعني رغم أننا في واحد البلد غني مثل النرويج like Norway, the school libraries are not well equipped. وهكذاك فالخزانات المدرسية عندهم غير مجهزة بشكل جيد to meet the children's needs in today's modern school لتلبية طلبات الأطفال في المدرسة الحديثة. So for many of the students the book boat is actually their main library. إذن فتبقى بالنسبة لبزاف many ديال التلاميذ the book boat أو قارب الكتب تبقى المرجع الرئيسي أو الخزانة الرئيسية ديالهم. ندوزو الباراجراف 4. In Morocco, the Ministry of Culture and many non-governmental organizations have also adopted the idea of mobile libraries. إذن في المغرب Ministry of Culture اللي هي وزارة الثقافة و many non-governmental organizations بمعنى بزاف ديال المنظمات الغير الحكومية have also adopted the idea. adopted بمعنى تبنت الفكرة ديال المكاتب أو الخزانات الجوالة mobile libraries. Trucks or vans are used to carry different types of books to remote areas in Azilal. Alors trucks اللي هم الحافلات الصغيرة ولا شاحنات vans are used to carry different types. to carry المرة الثالثة فيعني يحمل. إذن فهي تم استعمالها لحمل أنواع مختلفة من الكتب to remote areas إلى أماكن بعيدة in أزلال الرشيدية and other regions. إذن ماشي أزلال الرشيدية
ومناطق أخرى. Library on wheels بمعنى خزانة فوق عجلات is the name given to this outstanding service. هو الاسم اللي تم إعطاؤه لهذا السيرفيس اللي هو الخدمة outstanding بمعنى مميزة. The mobile library أو المكتبة أو الخزانة الجوالة stops either at schools or public squares. إذا هذه الخزانة الجوالة كانت توقف يا إما في السكولز في المدارس or public squares بمعنى في الساحات العامة and provides its services for a period of time. وكانت تعطي provide which means gives تعطي الخدمات ديالها لمدة معينة before moving to another area قبل أن تنتقل إلى منطقة أخرى. In Ismara, for example, teachers of English started a project to facilitate the sharing of books. Alors في سمارة عندنا واحد مجموعة ديال أساتذة اللغة الإنجليزية started the project. alors هما اللي بداو واحد المشروع ديال تسهيل sharing of books تسهيل البارطاج ديال الكتب among schools ما بين المدارس in the region in 2016 في هذه المنطقة في 2016. Each school has the list of books and both students and teachers can request books. alors كل مدرسة إلا عندها واحد لا ليست ديال الكتب و teachers و students بمعنى الأساتذة والتلاميذ عندهم الحق أنهم يطلبوا النوع ديال الكتب اللي باغين يقراو. request books they would like to read. 3 volunteer teachers are in charge. alors 3 ديال الأساتذة تيتكلفوا بالمحافظة على هاد الكتب in charge of keeping the books and then delivering them من بعد القيام بتوزيعهم على المدارس to a school whenever they are requested يعني حسب الطلب. إذن هذا كان التكست. ندوزو الآن ال comprehension questions. Now for the comprehension questions I hope that it is clear. Let's begin with the question A in comprehension. Alors, before that, we have to know that we have to base all our answers on the text. خاصنا لي réponses كلهم نجبدوهم من التكست. Let's begin with number 1. Why has the IFLA introduced the project of mobile libraries? Why? Why تعني لماذا؟ إذا الجواب غادي يكون عندي because. Why it has introduced the project of mobile libraries. علاش داروا لنا هذا المشروع ديال mobile libraries. And I think the answer is very clear in paragraph 1. When you have with the aim of providing access to information. The aim هو الobjective. alors الهدف هو to give access to information particularly in remote and rural. Question number 2. Who benefits from the floating library in Thailand? Alors, who it means I'm asking about a person. who ملي كنطرح سؤال بهو بمعنى أنني كنسول على شخص. Who benefits from the floating library in Thailand? alors عندي هنا جوج ديال الكيوردز أو الكلمات المفتاح اللي هي Thailand و floating library وهاد جوج كاينين عندي في الباراجراف 2. alors paragraph 2 they are speaking about Thailand and the floating library. So the question is who benefited? So when you read this part, you're going to find the sentence, there are currently 2 book boats in use which offer a collection of over 2,000 books and educational facilities to riverside communities. alors هنا شكون اللي تيستافد من هاد educational facilities؟ riverside communities هادوك التجمعات السكنية اللي كاينة في جوانب ديال النهر. إذا الجواب هو riverside communities benefit from the floating library in Thailand. How often do communities in Norway benefit from the book boat? How often? ملي كيطرح عندي السؤال how often رد البال هذا راه قريته في الجذع المشترك. how often for example how often do you play sport? I play sport twice a week for example or once a week. alors هنا تنهضروا على la frequency.
alors هنا ممكن ندير sometimes always usually often rarely never اوكي ولا once ولا twice. اذا هنا تنسولو على التردد ماشي على المده. في التونسيون كاينه how long تنسولو بها على لا ديوري هذيك بوحدها. هنا تنسولو على لا فريكونس. alors الكي وورد ولا الكلمه المفتاح اللي عندي هنا هي نوروي او بوك بوتس. اذا غادي نمشي لباراغراف 3 ما غاديش نمشي شي باراغراف اخرى. alors in Norway a boat called Epos was built specifically to serve as a mobile library to reach rural areas. The book boat carries approximately 6,000 books and visits 250 small communities twice a year. إذا هاد الناس ولا التجمعات السكنية الصغيرة فهي تستفد 2 المرات في العام twice a year. وهذا هو الجواب ديال السؤال الثالث. question number 3. Now B. Are these sentences true or false? The true or false sentence number 1. Epos transports passengers to remote areas. alors تيقول لنا بأن إيبوس تنقل الركاب للمناطق البعيدة. ولكن اللي عندنا احنا هنا هو أن إيبوس في الباراغراف 3 Epos was built specifically to serve as a mobile library to reach rural areas. The book boat carries approximately 6,000 books. قلنا بأنه تيحمل 6,000 books ماشي 6,000 passengers. alors number 1 is false. And the justification is that the book boat carries approximately 6,000 books. Number 2, school libraries in Norway have all the facilities for children. alors دايما غادي نرجعوا للباراغراف 3 ونشوفوا school libraries in Norway اشنو قالوا عليهم. alors even in a rich country like Norway the school libraries are not well equipped. alors حتى في بلد غني بحال نرويج تلقاو بأن الخزانات المدرسية ما مجهزاش مزيان. so it does not give facilities ما كتعطيناش تسهيلات جيدة للتلاميذ. so for question or for sentence number 2 it is false. والjustification هي هذه اللي قرينا دابا. number 3 in Ismara the Ministry of Culture started the mobile library service. واخا غادي نمشيو غادي نشوفو في الباراغراف 4 لا بارتي اللي كيهضروا فيها على تجربه في سماره. alors in Ismara for example teachers of English started a project to facilitate the sharing of books. so it's not the Ministry of Culture, it's a group of English teachers. alors ماشي وزارة الثقافة اللي بدات المشروع وإنما مجموعة ديال أساتذة اللغة الإنجليزية هما اللي بداو المشروع ديال تقاسم الكتب ولا البارتاج ديال الكتب. so number 3 is also false. والjustification هي اللي قرينا دابا. C. pick out from the text sentences or phrases which show that. إذا المطلوب هو أن pick out بمعنى نستخرج من لو تكست في جمل أو عبارات اللي تبين بأن which show that. number 1 خصنا شي حاجة اللي كتبين بأن the elephant libraries was a successful project. alors اللي غادي يورينا في لو تكست بأنه هذا المشروع ديال elephant libraries أو الخزانة الفيلة كان مشروع ناجح. غادي نرجعوا لباراغراف 2 وغادي نشوفوا آخر جملة عندنا في paragraph 2 اللي هي this project was awarded the UNESCO Library Prize for 2002. هذه هي الجملة اللي كتدل على أنه كان مشروع ناجح لأنه حصل على الجائزة ديال اليونسكو في 2002. number 2 civil society is involved in the project of mobile libraries in Morocco. civil society بمعنى المجتمع المدني is involved بمعنى يشارك أو اندمج هو في المشروع ديال mobile libraries أو الخزانة الجوالة in Morocco. we're going to see which sentence supports this. غنشوفوا اش من فخات كتدعم هذه الفكرة. alors عندنا في أول جملة لاحظتوا in Morocco the Ministry of Culture and many non-governmental organizations
have also adopted the idea of mobile libraries. Non-governmental organizations بمعنى منظمات الغير الحكومية، إذن فهي ماشي حكومية، هي مدنية. إذن هاد الشي اللي قالوا لنا في نمبر 2 هذه هي لافراز اللي كتدعم. اوكي، هذه هي لافراز اللي كتبين بأنها صحيحة. ندوزو D. Complete the following sentences. Alors, from the text, of course. To provide access to information, the government in Thailand. Alors, هنا خصنا نكملو. To provide here it means to give. باش نعطيو الإمكانية ديال توفير المعلومة. The government أشنو دار في Thailand? The government we're going to see this in Thailand paragraph اللي فيها جوج ديال التجارب. كاينه floating library وكاينه the elephant library. Alors the government in Thailand launched a new mobile library called the floating library and another which is called the elephant libraries. اوكي، alors دار جوج ديال التجربات. اولا دار تجربه ديال floating library اللي هي الخزانه العائمه اللي كانت على شكل قوارب، وكاينه the elephant library اللي هي الفيله او فيله المكتبه، فيله المكتبات الا قدرنا نسميوهم بهذا الشكل. إذا هذا هو كيفاش ممكن نكملوا لا فراز. To provide access to information, the government in Thailand launched the floating library and the elephant libraries. The mobile library service in Azilal and Irashidia is called Library on Wheels because. Alors علاش سمينا the mobile library service in Azilal and Irashidia library on wheels؟ علاش سميناها خزانة فوق عجلات؟ لأنها تم فيها استعمال الشاحنات والحافلات الصغيرة because they used trucks and vans to carry the books. okay, or different types of books. وعندنا الجملة هي trucks or vans are used to carry different types of books to remote areas in Azilal, Irashidia, etc. The last exercise in the comprehension questions or before the last, find in the text words that mean almost the same as. بمعنى جد في النص كلمات اللي عندها تقريبا نفس المعنى مثل. number 1 set up وعطاونا paragraph 1. إذا تنمشي وتنشوف paragraph 1 الولد الكلمة اللي عطاوني هي عبارة عن verb اللي هي to set up. إذا غادي نمشيو نشوف أشنو هما لي verb اللي كاينين هنا عندي في paragraph 1. ما عندي ما ندير لا adjective ولا بناون. لي verb اللي كاينة established، كاين called وكاينة provide. إذا called يعني يسمى أو يدعى، عندي provide it means give، بقاتنا established واللي هي المعنى الصحيح ديال set up يؤسس. At the present time كاينه في paragraph 2 اللي هي currently هي at the present time. It's in paragraph 2 currently. Then there is most important in paragraph 3 is given at the last line in the paragraph, which is main. Yeah, most important. Main, which means very important, very principal or primordial. Okay, main. The last exercise in comprehension is what do the underlined words in the text refer to? Alors it علاش كترجع في الباراغراف it كترجع على في الباراغراف 3 تترجع على the book boat, and the region in paragraph 4 كترجع على اسمارة. ودائما بيان سور تنرجع وتنقرا الجملة اللي جات قبل من it. هي فاش كنلقى الكلمة اللي تنقلب عليها، و it بيان سور راه كتعوض مفرد غير عاقل، اذا ماشي شخص. اذا الكلمه اللي غادي نلقاو تما هي the book boat. وبالنسبه region in the region فهي خصنا نقراو اللي جا من قبل منها وغادي نعرفوا بانها هي اسماره.
Language. Now language, fill in the gaps with the appropriate words from the list. Alors عندي هنا Sophie is looking forward to her birthday this week. alors هنا طلبوا مني أنني نملأ الفراغ بالكلمة المناسبة. celebrate, celebrated, celebrating. alors هنا الجواب الصحيح هو celebrating، لأنه إذا كنت قريته في ال gerund and infinitive تلقوا بأن gerund and infinitive gerund تنديرو اللي هو verb plus ing تنديروه من بين الحالات اللي تنديرو فيها gerund هو إلا كان عندي preposition. preposition شنو هما ال prepositions اللي كاينين بزاف. كاينه at, on, in, out, from, to, up, down, before, after, with, without. كلهم هادو prepositions. alors ممكن يكون نسيت شي وحده فيهم، المهم هادو بعض منهم. alors إلا كانوا قبل من لو فيرب فلو فيرب يكون فيه في الاخر اي ان جي. عندي هنايا to، اذا خصني ندير looking forward to celebrating. اوكي. نمبر 2 الحنصلي is the athlete، وعندي فراغ ومن بعد منه won the marathon. alors عندي ثلاثه ديال الاختيارات who, whose and whom. alors puisque عندي الثلاثه كلهم ممكن نستعملهم في حالة عندي كنهضر على شخص، ولكن اللي عندي من بعد الفراغ هو verb. وفي حالة من تيكون عندي تنهضر على شخص ومن بعد الفراغ كاين verb، في هذه الحالة ضروري خصني نستعمل هو وماشي هم تنستعملها إلا كان عندي من بعد الفراغ subject pronoun I, you, he, she, it, they, we, you. اوكي. وهوز إلا كان عندي من بعد الفراغ noun، وهنا ما عندي لا noun ولا subject pronoun، عندي verb. alors خصني ندير who. give the correct form of the words in brackets. alors that's exercise B. form ملي تيكون تنهضر على word اللي هو كلمة، اذا هنا فالفورم اللي تنهضروا عليها في خصوص الكلمة اللي هما ثلاثة، يا اما adjective ولا verb ولا noun. alors هنا Antonio spent most of his child in the countryside. alors Antonio spent most of his بمعنى قضى أغلبية شي حاجة كتجي من child in the countryside في القرية. أغلبية ماذا؟ alors أشنو اللي ممكن يجي من child؟ اللي الجواب الصحيح هنايا هو childhood، بمعنى قضى أغلبية طفولته في القرية. the manager will have to make and you have decide about the employees salaries. alors هنا ديجا منين عندي مسبوقة الكلمة بين قوسين مسبوقة ب بمعنى أنه غادي يكون عندي noun. دائما ملي تيكون مسبوقة ب ولا the ولا his ولا her بمعنى أنه غادي يكون عندي noun. alors لو نو اللي تيجي من decide أكيد غادي تكونوا الأغلبية عارفينه وشفتوه في البروغرام ديالكم اللي هو decision. alors the manager will have to make a decision about the employees' salaries. C. Rewrite the sentences beginning with the words given. alors although Selma was worried she managed to pass the driving test. although تتعني رغم أن سلمى كانت قلقة ولكن استطاعت she managed to pass the driving test بمعنى استطاعت أنها تنجح في الامتحان السياقة. despite Selma's worry she managed to pass the despite although عندهم نفس المعنى، إذن تبقى الاختلاف طريقة الاستعمال. alors despite القاعدة كتقول بأنها خصها تكون plus noun. alors noun اللي تيجي من worried هو worry. alors despite Selma's worry she managed to pass the driving test. اوكي. alors تيبقى انه كاين بعض الاساتذه اللي كينصحوا تلامذهم انهم يستعملوا the fact that، ولا استعملنا the fact that يعني بانه لا داعي انني نغير في لا ستركتور ديال الجمله. alors despite for example I can say despite the fact that Selma was worried she managed to pass the driving test، وهي صحيحه لغويا. Number 2. Can you send me the documents please? Rod asked. alors هنا عندي reported speech. reported speech هنا النوع ديال الجملة اللي عندي هو request. request كاين جوج طرق باش كنقولوها reported speech، يا إما على شكل القاعدة ديال yes and no question
لأنه كيحتمل أن نجاوبو فيه بيس ولا نو. انت نقول can you send me the documents please، ممكن لا ريبونس تكون فيه yes I can or no I cannot I'm sorry. alors Rod asked me إلا كان عندي yes and no questions القاعدة تتكون if plus asked me bien sûr عاد متبوعة ب if زائد subject زائد التحويل ديال لو طون. بحال مثلا إلا كان عندي présent تيولي passé، passé تيولي past perfect، future تيولي would etc. aussi إلا كان عندي modal verb كان تيولي could may might etc. there are many changes. alors إلا بغينا نطبقوا هاد القاعدة ديال if وديال yes and no questions الجواب تيكون على الشكل التالي. Rod asked me if I could send him the documents. Rod asked me if I could كان تتولي could و me bien sûr منين أنه Rod هو اللي تيهضر إذن him the document. الطريقة الثانية باش ممكن نقولوها نفس الجملة هو l'infinitif. alors تنستعملو l'infinitif اللي ممكن نقولو Rod asked me to send him the documents. bien sûr هاد please و question mark و les guillemets كلهم تيطيرو ما يخصهمش يبقاو. Fiona number 3 Fiona had flu so she couldn't attend the meeting. alors Fiona كان عندها الفلو اللي هو الانفلونزا so she couldn't attend the meeting. ديجا هنا عندي بيان سور اف بمعنى conditional وديجا هنا راه عطاوني تقريبا نصف الجواب بقى عطيني نعطي انا النص الاخر وعطاوني حتى اش من نوع ديال الكونديسيونيل لانه بداو ب if Fiona hadn't had بمعنى عندي الباست بيرفكت وهنا بيان سور عندي conditional type 3 لانه هو اللي القاعده فيه تتكون بانه خصو يكون عندي if plus past perfect plus would or could plus have plus the past participle of the verb. alors تبقى هي نكمل فقط. alors if Fiona hadn't had flu لو كان ما كانش عندها الانفلونزا she could have attended the meeting كانت غادي تقدر تحضر الاجتماع. alors fill in the gaps with appropriate words or expressions from the list. هذا exercise D which is about vocabulary. alors through education children learn how to be active members in their community. ما يمكنش نقولوا human education or distant education but we can say civic education. okay then we have the plane couldn't take off because of the bad weather. درنا take off لأن يلتا تعني الإقلاع. ما يمكنش نديرو take up لأن take up تعني start learning something slowly and smoothly. take after تعني يشبه. إذن take up شرحتها باللونجلي بمعنى start learning بمعنى كنبدا نتعلم شي حاجة بشوية عليا. alors توحدة من هاد الجوج ما لايقة من غير take off اللي كتعني الإقلاع because we have a plane. put the verbs in brackets in the correct form exercise E. alors هنا منين تيكون عندي verb ماشي word verb in the correct form alors هنا عندي جوج الحالات يا إما أنا مطالب بأنني نصرفه في الزمن المناسب أو مطالب أنني نختار ليه الشكل المناسب. والشكل ديال لو verb تيكون يا إما gerund ولا infinitive ولا bare infinitive. أشنو هي bare infinitive؟ بمعنى يكون verb في l'infinitive وما يكونش فيه to. alors نبداو بالجملة الأولى hello Alex it's Lucas you call me twice yesterday. alors هنا انتهت الجملة. alors أول حاجة تندير هو تنشوف لو verb اللي عطاوني بين قوسين قبل منه واش كاين شي verb. إلا ما كان حتى شي verb نشوف واش كاينه شي expression de temps. منين تنلقى بأنه كاين عندي واحد العبارة زمنية expression de temps اللي هي yesterday تنعرف بأن yesterday تتحيلني على الماضي. إذا خصني ندير هنا الماضي البسيط اللي هو simple past ودرنا هنايا called you called me twice yesterday. well my phone was off I just want وهنا غادي ننتبه بأن inform اللي عطاوني بين قوسين قبل منها كاين verb وإلا كان عندي verb قبل من لو verb اللي عطاوني بين قوسين هاد لو verb اللي تيكون قبل منه راه تيتحكم في الشكل ديالو بمعنى ما غاديش نبقى نفكر انا غادي ندير الباسي ولا البريزون ولا الفيوتور ولا past perfect لا
هنا خصني نفكر اشنو هي لا فورم اللي هذاك لو فيرب تيفرضها عليا اللي قبل منه. الوغ مثلا want قرينا في الدرس ديال الجورنال انفينيتيف انه لو فيرب اللي تيتبعو خصو يكون infinitive. الوغ I want to inform you that. ومن بعد تنلاحظ بان الجمله اللي تبعها your application must send before noon tomorrow. الوغ هنا تلقى بان الجمله your application باديه بالobject ماشي باديه بالسبجكت، ومنين بمعنى انها راها باسيف ماشي اكتيف. ومنين عندي هنايا جمله في الباسيف وعندي المودل فيرب، فالقاعده تقول بانه الا كان عندي المودل فيرب وعندي الباسيف فويس خصني ندير مودل فيرب بلاس بي بلاس دو past participle of the verb. اذا المودل فيرب عندي هو must، غادي نزيدو عليه be must be، والبارتيسيباسي ديال send اللي هو sent. Alors your application must be sent before noon tomorrow. Okay, thanks for reminding me. I email it tomorrow morning. Alors I email it. email عندي هو لو فيرب وقبل منه ما كاين حتى شي فيرب اخر، بمعنى انا مطالب انني نصرفه في الزمن المناسب، وباعتبار انه عندي واحد تعبير زمني اللي هو tomorrow اللي هو تيحني على الفيتور سامبل. اذا I will email it. هذا هو الجواب الصحيح. Let's move now to F. Match each expression to its appropriate function. Alors نحاولوا أننا نشوفوا كل عبارة نوصلوها بالوظيفة اللي كتأدي. Alors I am sorry to hear that you've lost your job. alors هذا تنتأسف أنك خسرتي العمل ديالك. إذا هذا responding to bad news. إذا تنجاوب على واحد الخبر سيء تلقيته، مثلا قالوا لي شي صديق you've become manager great. alors هنا جا شي حد وقال لي بأنه هو ولا مدير، غادي نقول له you've become manager وليتي مدير great عظيم. alors هذا responding to good news. I'm sorry to say it, the service here is a bit slow. I am sorry. هاد I'm sorry ماشي فين ما لقينا راه apologizing بمعنى اعتذار، لا، راه ممكن تكون responding to a bad news وممكن تكون جزء من complaining. I'm sorry to say it, the service here is a bit slow. بمعنى أنا تنتأسف أن نقول هذا الشيء ولكن راه الخدمة عندكم هنايا راها ثقيلة. هذا complaining. You'd better look for another solution. فين ما كان شي فخاز كتبدا ب you'd better بتعني من الأفضل لك، من الأحسن لك أنك دير هذه الحاجة. هذا giving advice. Writing, which is the last part. Writing. Task 1. Complete the following paragraph. هنا مطالب أنني الإتمام ديال الفقرة التالية. Many people choose to learn English for different reasons. First وتنبدا وتنقول أشنو هما reasons أو الأسباب اللي كتخلي الناس مثلا يتعاطوا لتعلم اللغة الإنجليزية. هنا انا عطيتكم بعض الافكار فقط، ماشي انا كتبت الفقره باللينكين ووردز والترتيب المناسب، لا، هي بعض الافكار فقط اللي بغى يستعملهم من بعد او يحاول انه يكتب راسه من بعد. it's an international language and the most commonly spoken language in the world. اولا فهي لغه عالميه والاكثر شعبيه في العالم واستعمال في العالم. It's easy to learn. Most people discover that it's easier than learning French. بمعنى أنها سهلة في التعلم وبزاف ديال الناس اكتشفوا بأنها أسهل من تعلم اللغة الفرنسية. You can easily travel anywhere in the world as communication will never be يعني معودة جوج المرات will never be a problem. ممكن أنها تسهل عليك الترحال أو السفر في العالم، لأنه كتجعل الكومونيكاسيون سهلة ومرة ما كطرح مشكل. هادو بعض الأفكار بالنسبة لتاسك نمبر 1. تاسك نمبر 2. تاسك نمبر 2 the question is dear students. هنايا English teacher هو اللي كتب الإيميل. The school has created different clubs. بمعنى أن المدرسة قامت بإنشاء مجموعة ديال النوادي. A sports club
نادي رياضي. an environment club نادي بيئي. an English club نادي اللغة الإنجليزية. a music club نادي الموسيقى. and a drama club اللي هو نادي المسرح. you are invited to join one of them فأنت مدعو للالتحاق بواحد منهم. please send me an email informing me about your choice and giving reasons. أنا تطلب منك teacher أنك تصيفط لي واحد الإيميل اللي تقول لي أشنو هو الاختيار ديالك وشنو من الأسباب. your English teacher. alors dear teacher مرة بداو لك alors تبقى تكتب I choose مثلا أنا اختاريت هنا أن ندير هاد الأفكار وانتم بيان سور ممكن أن تستعملوهم وتكتبوا أحسن. I choose to join an environment club after school activities. alors أنا اختاريت أنني التحق بواحد النادي بيئي من بعد النشاط المدرسي as it is a great way to meet new people and interact with peers. لأنها طريقة فعالة أنني نلتقي أناس جدد ونتفاعل مع الأقران ديالي that have similar interests اللي عندهم نفس الاهتمام ونفس الاهتمامات. I like to be close to nature. هذه واحد ليدة أخرى زائد واحد ليدة أخرى اللي هي تعجبني أن يكون قريب من الطبيعة and participate in its protection ونساهم كذلك في الحماية ديالها. I feel that it is the duty of the young generation to take care and protect our environment. نحس بأن هذا الواجب ديال الجينيراسيون أو ديال الجيل ديالنا أنه يحافظ على l'environnement. The included workshops enhance our sense of awareness and cooperation. بمعنى أن دوك الورشات اللي هما workshops يرفعوا من حس الوعي و cooperation awareness اللي هو الوعي و cooperation اللي هو التعاون. إذن كانوا هادو بعض الأفكار اللي تنخليهم انا هنايا فقط الستودنتس بعض التلاميذ اللي بغاو مثلا يعاودوا يخدموا على هذا الرايتين من بعد. و كنتمنى انه تستافدوا من هذا الشرح والتصحيح اللي درنا اليوم و see you another time ان شاء الله later. Thank you.